السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, Allah pakor meherbani, Allah subhanahu wa taala rahmot gorí, añára mumkin uggwá bottin házir óiye, añára 75 bosór lóti kiyólla duk fai. Lamba thaim dóri kiyólla duk fai. Decót bideci zoriya mazé añára indi kiyólla duk fai. Aijjar video mazé insha Allah, ziba amol gorí añárar life ore, añárar zindigire, añárar ocántire firi aníbolla buli, añára ei duniyar mazé zindigi oinno koum solibálla buli, nizor mazé banai dóri, aijjar video tólla buli. Hámaka, hámaka. Zodi aijja antum beci beci share gorí diba. Ar channel mazé subscribe gorí dile, subscribe gorí dile, subscribe gorí channel. Aijjar video fura zati kiyólla buli duk fai. Yián añára muke clear gorí, video last forzonto buzí fariba. Meherbani gorí share gorí diba. Cúru gorí. Ei video añára muntu Kuran Pak ayat 2 nombor, 103 nombor ayat, Sura Al Imranor 103 nombor ayat. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Mor bái ókkol, Allah subhanahu wa taala ei Kuran Pakor ayator mazé ki hoódde yián kali baade añára hotá moksód ekká diyum. Duniyar mazé beci zoriya. Endilla video tuáñra duk no fore zati. Nezat faibolla. Ki ham gora foribo añára duniyar mazé no zani. 75 bosór no, mone ki 75 bosór duri. Hono din añára cánti firi no. Zetún mazé Allah subhanahu wa taala añáre de onore hókum goijjé de, zendilla gorí solto hoiye, endilla gorí añára no soli dóri. Aiyó tóile Kuran Pakor ayat to age bari añára zani. Allah subhanahu wa taala ki hoó? Tuáñra واعتصموا بحبل الله جميعا. Tuáñra Allar rossire mozbutir sáte dóro. واعتصموا بحبل الله جميعا. Allar rossire mozbutir sáte dóro. ولا تفرقوا. Tuáñra afosor mazé forok no óiyo. Juda juda no óiyo, mumin. Musolman afosor mazé juda no, juda no, daira no, kiro no, ekala ekala no óiyo. واذكروا نعمة الله عليكم. Ar tuáñra Allar niyamot إذ كنتم أعداء. Zetún mazé añára ek bái ek bái ducmon accíli Islam age. Islam zobin mazé ki óiye de, afosor mazé ducmon accíla. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allaye Allar niyamot di, yani Islam dhormo, Nobi alaihissalatu wassalamore foóñsaiyóre añáre de tuáñre e niyamot yián dan gorí baade zone zone bái banai diye, yar bái bái fet fure, ene malla fet fure. Endilla Islam ar agottún jahiliyotor zobanar mazé endilla no accíl. Ehón añárattú Islam dhormo ai, niyamot yián ai baade, añára Allah buli ere niyamot boinne, ekzone ekzone bái bái. Ar tuáñra accíla de, وكنتم على شفا حفرة من النار. Tuáñra jahannamor kinarar mazé accíla. Tuáñra jahannamor kinarar mazé accíla. Kintu Allah subhanahu wa taala ki gorí diye, seton gorí diye, zanai diye, ki loiyóre. كذلك يبين الله لكم. Tuáñra Allah buli آياته لعلكم تهتدون. Tuáñra hedayot faibolla buli. Mor bái ókkol, tuáñra Allar rossire mozbut gorí dóro. Allar rossi ki? Yián añára zani dibolla buli. Ar añára zibon duk faite Allar rossi añára eri diyé de. Añára yiánore clear goríbolla aiccí de. Aijjar video mazé añára yián buijjum de, añára 75 bosór no, añára 75 bosór duk faiyum de Allar rossire mozbut gorí no dóri dóri hono din añára Añárar ziyán musibot, añárar ziyán ocánti guzorer, zeçé zeçé, añárar ladi gañçot gile bura buri hoiban añára háidde, ekmatro Allar rosire mozbut gorí no dóra. Allar rosi mani Kurane Pakor zette hoódde, Kurane Pak edde Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallamor sunnotore, córiyotore motamuti añára hotár mazé ze maincé córiyotore mozbut gorí dóribo, íte honodin hono halotor mazé e gumrair mazé no foribo. Añára onora lamba thaim dóri duk faidde ekmatro Allar rosire eri felaiyé. Héndilla mesal dede, tocorir mazé hodún uggwá manúic, hodún manúic garar mazé fori giyói, dóri, uggwá fakkar mazé fori giyói. Zodi fakkar mazé fori giyói dóile, e fakkattún, fakkar mazé ekká rosi felaile, rosi anore ze manúic cine, ere manúic beci asé. Hoçé fakkar bútore, mesal torore, mesal dede. Fakkar bútore zodi hodún manúic asé, manúic inore ekká rosi felaiyóre uçí no fare de hodún manúic. Manúic ine zodiyo musolon mazé asé de héntun, honó uggwá zaate honó uggwá maincé zodi ekká rosi felaile, e rosi ar mozbutir sáte dóille manúic inore tulito saile uçí ai faribo. Ze manúic ine héçe bútottu rosi an dóijje hín uçí zobinot ai faribo, uin uçí garar mazé thái zaibo. Héndilla mesal di direct Kuranor mazé. Obe ene kol gom gorí buza foribo. Zodiyo Kurane Pakor mazé mesal di dile, garar mazé manúic fori giyói, silat mazé uçí no fare. Rosi gan ze dóijje, tarare engori thani tulot dóile íba uçí faribo. Zara rosi an no dóre tara uçí no faribo. Kurane Pakor mesal di dile, ya yo, zara Kurane Pakore dóribo, ítara nejat faibo. Hontún? Kufirittún, ocántittún, maramarittún, haçahaçittún, beizzotittún, risuwaittún. Manúic ín basi faribo. Hon manúic ín? Zine Kurane Pakor rosi gan dóribo. Ebar aiyó. Duniyar mazé beci news fúni felaiyó. Beci video tuáñr hañsé foicce. Walakin tuáñr endilla Kurane Pakor faisala dede endilla uggwá video tuáñr hañsé beci hom foicce. Foicce. Bonnai gorí dóre hom foicce, kintu maincé no sa. Allah Kuranot hoódde, tuáñra rosire dóro, ze rosire dóille mottor tuáñra nejat faiba. Yar 75 bosór nejat no faiba, ar 75 bosór edda no faiyum, zodiyo añára Allah Pakor rosi, Allah Pakor Kuran loi no dóri dóri. Añára Kuran Pakor dóron mani, beggún miliyóre, añára dóron mani, beggún Kuran Córif loi dóri tákile nejat faiba de no. Abar saiyó. Gom gorí buza foribo. Demakore kúli buza foribo. Kuran Córif uggwá kiniyóre añára dóri tákile, Allah Kuranor mazé hoiyé de, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Hoódde ere Kuran Córifore mozbutir sáte dóitto hoiyé de. Allar rosire mozbutir sáte dóitto hoiyé, mani Kuran Córif dóitto hoiyé. Kuran Córif górot fottí góre góre aniyóre zodi felaille, azin mazé, maizan mazé, zeçé zeçé, asfalir mazé, doiyaror mazé, Kuran Córif felaille, e Kuran Córif, Kuran Córif dóri tákile, 24 gónta bad no Kuran Córif dóri tákile áte, Kuran Córif tuáñre nejat no dibo. Kuran mozin amol goitto hoódde yián to. Kuranore dóitto mani, Kuran mozin amol goitto hoódde. Yián foro hoiyum. Yá bade zaiyóre añára onora alhamdulillah, zulum tobair mazé accílam. Islamor agottún kufirir mazé accílam. Kufirittún Allah nejat diye tuáñrare ominottún basai giyé hoódde. Ziyán niki añára hoór, mane, garar mazé accílam. Oinor garar accílam. Yián mani, Islam no óibar agottún Mokka Corifor mazé, mane, kuffar mucrik bekkún añárare Islam kobul gorai. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, añára nejat goríyore Allah subhanahu wa taala e fonjottí Islam e fonjottí baki rakí baade añára onora manúic hísabe musolman bana añára. Añára rahmot aibo. Allah ye keén gorí tuáñr rahmot aibo de, yián e Kuran Pakor dóri, zaiyóre sai fariba. Allah Pak dóra. Ere Allah rosire dóra. Yián hotá añárar bútore soler de. Kurane Pakor rosi yián dóra mani, Kurane Pak zedún goitte hoiyé de ham goron, zedún nana goitte de ham no goron. Ehón añárar moksod goillé diya. Etún hoiyé de moksod no. Mor bái ókkol. Ín moksod no. Añárar moksod ehón ayatottún ki icára yián buijjí. Añára zulumor mazé accílam, añára Allah Taala niyamotore yad gorí. Allah ye niamot beci hotá goríbo. Zendilla manúic atkara, Allar niamot hondilla diya. Yián zodi ar hár ejile zair hoito saile, atkara maze ttu fusár gorí so, ator niamot ki? Suk nai de maze ttu fusár gorí so, sukor niamot ki? Teng nai de maze ttu fusár gorí so, tengor niamot ki? Endilla biyaram óiye de maze ttu fusár gorí so, tui azab táki de hondilla ki? Endilla hádis córif ot aiccé. Tuáñra tin ciz zail ói zaibar age tin cizor niamotor kodor goró. Juwanire kodor goró, foicáre kodor goró. Juwanire kodor goró, foicáre kodor goró, e zail óibar age. Ar buran óite hoccare yad goró. Yare yad gorí ki? Oh, añára musolman, añára jonnot dibo. 45 bosór, 50 bosór faraile cilla goza ere, guná maf gorai fela. Ette Allah tuáñr guná kobul no goríbo. Wallahil azim kobul no goríbo. Hotte, zette tui duniyar maze suzuk fai bade, Allar niamotor cúkuriya no gorí, Allah zen hoiye no soli bade, boi táke dóile tuáñr Allah mouka no dibo. Mouka no dibo. Kiyá? Tuáñr zibon hoiyat tui harai felot de. Islam dormor Kuran nejat asé. Nejator dui kisim. Nejator dui kisim. Añárar decán loi añára nejat fai, mani añárar decán de hári giyói. Góre góre bile bile. Iba ek kisim nejat, nejator bout kisim asé. Añárattú nejat fai, jahannamottu baci zan. Kurane Pake zoma dóribo, ziyán óibo goi. Hoda añára yar decán hárai félaiyi. Tóile añára tóile dec no fai, tóile añárar nejat nai niki? Allar Rosule beli di félaiye, tóile añárar ar kessú nai de, nauzubillah. No, Allah hoódde, tuáñr niamotor, Kurane Pakot hoiye, añár niamotor ki no goijjó, aimor no óiyo. Allah ekku asé de, añárar maze tuáñra niamotor maze, niamot lotte bade añí rahám gorí así, añárar maze aimor no óiyo, tuáñra ebadot gorat táko. Nejat faite. Nejat faite. Dec fak nejat, yián noi. Yián noi. Añárattún zodi musolman tui hakiki tuáñr kolbor bútore imandar hoi dawa goró dóre, tui fésaiba de jonnot. Tuáñttún hámaká añí Malaysia táki dec félai. Añáttún endilla óiye, añí tóile hálak ói félai, nauzubillah min zalik, no. Tui Bangladesh giyó goi, no. Tui Saudi Arab giyó goi, Thailand giyó goi, Indonesia giyó goi, no. Tuáñr imanore fit goró, Allar Rosule dóri. Allah Kuranor maze sorasori mana goijje. Fottí hoi. Fottí hoi. Sudor hotá yián no hoó. Ayat tui sudor eri no. Sudor eri no. Tuáñr maze cúna maze yián ekbare sadaron ham. Sadaron ham. وأحل الله البيع وحرم الربا. Allah Kuranot hoódde, are, bai besa kina ziyan ziyan halal goijje. وحرم الربا. Sudor hotá halal goijje, haram goijje. Toi añára hátta ki Kuran mozid mana óiye né, tóile tuáñr nejat nai. Ek. Endilla Allah hoódde nomaz foro. Nomaz foro. Fañs wokto foroz nomaz foro. Yián musolman buli beci ekkán dhoóñr jonnotot zaibálla buli sabi. Nomazor tosbih diye de sabi. Sabi tákile tui ziyán, ze fetir maze tala mari aicce thiya, ze góror maze thiya tala mari aicce, ze bankot thiya tala mari aicce, tuáñttún password ba ki hoó de, sabi tákile tui loi fariba na hámaká? Hámaká loi fariba. Jonnotor sabi óilde nomaz. Abar nomazor sabi uzu. Endilla. Ó mor bái ókkol, nejat tuwótte, dece dece zaiyóre, mane kamiyabi tuwótte, tuáñr kamiyabi Allah Kuranor maze raikké. Kuran loiyóre ki bóle óiba? Górot bói gele ibá Kuran mana no. Endilla Kuran mana mani, atikka ek ayat mainno, arek ayat no mainno. Nomazor gán manile zokator gán no mainno. Endilla zokat foroz óile maze zokat no der. Ene, endilla. Etimor mal há. Endilla Allah zin haram goijje, no zaite hoile dhake, inore maince ekbare boñr tole félaiye. Allah hoódde, "ولا تقربوا الزنا." In fahisha há. Tuáñra dhake no zaiye tók de goriba. Ehón ki? Inore maince kolobor maze luwai félaiye. Somazor maze rosom ói giyé goi. Falana loi falana loi ere ki gorer de no hoó, tara tara zugazug óiye de no hoó, burai gorer de no hoó, yiánore luwai raké. Yián ettú. Kiyá? Añárattú somazor maze Kuran mana nai. Kuran no manile nejat nai. Allah hoódde, manúic uggwá garottú bari zibár rosi félaiye, íba uçí faredde. Rosi yián dóijje ze, te uçí faredde. Kuranor rosi ze dóijje, Kuranor rosi, Kuran Pakor rosi ze bondaye dóijje, e bondar nejat asé. Kuranor maze zin mana goijje, in Allah no goitte hoile no gora foribo, Allah zin goitte hoile gora foribo. Ar endilla no hán, am, baz baz. Sodorong. Endilla zulum gora. Sodorong. Sodorong. Maincóre zulum gora, zulum gora. Manúic uba. Zulum gore ze manúic asé, ane zulum yián ore kiyamotor din, az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Kiyamotor din, ei, ziyán zulum goijjé de ziyán andiri óibo, yián mani yián loi ítalla musibot aibo yián. Ahérator dinor maze. Aijja zulum gora hare no sini. Zulum gora no hoto sini de. Ete suk lari de de cúdu. Kiyé mobail loi gorer, kiyé duruttu gorer, kiyé ar zonot di gorer, kiyé ar galot gorer, ane kiyé hone orom gorer, ane kiyé suri gorer, kiyé dahati gorer, kiyé ar zonot illa gorer, illa gorer. Tóile añára Kuran mozid manim né? Nejat nai. Kuran zodi manito mone hoó tóile, nejat faito mone hoó tóile Kuran mana foribo tuáñttu. Hádis Rosul mana foribo, sóiyi hádis zin asé mana foribo. Allar Rosul hoódde, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Hoódde kamel mumin hono uggwá manúic hono halote ói no faribo, zettún foijjonto añár muhabbot ziyán asé yián beci no. Endilla hádis asé, "La yadkhulul jannata jasadun ghuziya bil haram." Ze jisim haram gora giyé, porwarish gora giyé, dhoóñr gora giyé, gaza gora giyé, hába giyé, fina giyé, hoódde jonnotot no zaibo. Nejat mani jonnotot de jahannamot duiyan doriyan maze añára to nejat tuwa foribo de. Hono zagar maze zaiyóre ekkán dec loi beggúne dhoóñr gori rajniti gori, Arkan hári loi Mogottú. Mane rajniti gori faille añára nejat fai, noóile añára ki, endilla niki halak ói giyé niki? No, no. Allah Kuran maille no hoó. Bolke hijrotor sowab beci raikké. Endilla boro sahabi, beci kimot wala hotá hoilla hádisot fai. Beci uggwá dhoóñr sahabi, hoódde mojada wala zodi, takot wala, cóktidar wala zodi buli Modina Corif táitam, zodi hijrot wala zodi, ki tákito, mojada ziyán asé, fozilot ziyán asé, zodi, mane, ki hoito, Ansari to zodi tákito, Ansari fozilot zodi muhajir to tákito, añí foila cúrur maze, yián maze sobok goittam, lombor loitam. Tóile hijrotor beci ki asé? Hijrotor mane hoiye de, hijrot goro de, hijrot tará hoó de, muhajir tará hoó. Ze maincé Allar hukum, ziín Allah mana goijjé, híinottú basi táke, Allah goitté hoó de gore, mana Allah. Muhajir hoó de uwá maincóre, ze manúic Allaye mana goijjé de ham híinottú rukibálla, ruke, ziín goitté hoó híin gore, híinor zoriya woton sáre. Íbar hoó de muhajir. Yiáne muhajir hoó de, de. Dattún dahái, tiya din ziyán fore, aca gom mari di. Eddura. Ítar eddura kamiyabi. Añárar kamiyabi cúdu 80 zon. Añárar kamiyabi keén goittám, bazi. Furai giyói. Hoitte riya. Duane duane golfi golfi, nomaz no fori, zakat no di, Allar hukum no mani, fañs wokto nomaz no fori manúic íba kamiyabor doroja, hono halote Allar rosir íta lon no fa, íta Allar rosir cúru diye mani, íta ahérator fistor maze nakam ói. Óbe erokkol. Jahannami walare ze zokkum gas hábaibo hoó, óbe erokkol, feçor ati gile neeli diboi. Gorom fanir jus, min hamim, aiccé Kuran maze. Iín hábaibo, ze jinis hábaile, mane, tuáñr fet siri zaibogói. Endilla jahannami ókkole moutolla magibo, Allah ke mari féla sá na? Na, tor mout nai ere. Khalidina fiha abada. Jonnoti walallai asé khalidina fiha abada. Tákiba de hámica. Hámica. Jonnot faile de hámica jonnotot táibo. Jahannam faile de hámica jahannamot táibo. Jonnot de jahannamor maze. Dormiyanor maze forok ziyan asé. Yián añára loibolla no saidde Allar rosir nozor diya. Allar rosir dóra. Kuran Pakor maze zendilla hoiye hendilla. Allar Rosule zendilla hoiye hendilla mozin mano. Añára iín beggún zani, cóitan de. Otose onora zara añár video re laf faiyo, iín beggún añáttu aró tuáñra beci buzó óiye. Ehón maramari diya añáttu no faijjum, suri gorattú no faijjum, dahati gorattú no faijjum, burai gorattú no faijjum, mani maramari gorattú no faijjum. Duniyar zedún cótta añáttu no faijjum añára. Tuñí aijja beggún zano Allar Rosule no dekó de, Allar Rosule Kuran Pakor maze zendilla hoiye, Rosul sallallahu alaihi wasallam zendilla hoiye, e mutabek solo. Ebbe ebbe diya tuwa, ebbe ebbe matamati, ebbe ar mal saman ebbe, endilla nahok naha. Ene, in añárattú somazor maze asé né? Endilla bodda kensar, dhoóñr kensar biyarame, ze kensare 75 bosór, aró 75 bosór duk faibo, zotuk. Zotuk. rosom banai félaiye. Allah Kuranot hoódde, tuáñrattú beci fosóndo lagilé yó haram ciz, ín hono hálot mazé jaiz ói no fare. Ar kainna ittifak óiye de, yíanor mazé hono cók nai, yíanor mazé hono misal nai, yíanor mazé ín beggúnor rosom óiye hoódde. Mogor Allah hoódde no. Tuáñra zodi muhábbot bec goillé yó haram cizore, añí Allah tabarak wa taala ínore halal no gorí. Zinar nam zoutuk, zar harone koumor maa boin beggún dóngco ói giyé. Beggún lenda ói giyé. Ehón zugor mazé. Keéngori ibá? Nai, hoódde to hono surot nai. Zoutuke zoutuk. Zoutuke zoutuk. Zoutuke zoutuk. Zoutuke dóngco gorí félaiye, duniyai ekbar sai félaiye. Ze zoutuke añárattú tuáñr rogor eca gorí giyói, horíkkar zoutuk bóli ki jinis no buzí. Añí onorare baikká gorí hoói dibo. Hóorottún bou zoutuk gile tuáñr sára bou añáttu diba né? Diyum. Añár fua ki goré, ín goré, tuáñr maiyafua ki goré, endilla goré. Añáttun ek thikil cónna tuáñr sára fore diyum. En hoiyóre ze maiyafua ane, íba zoutuk sára. Héçe zai baade touch mobile ki dibo? Baibo dibo, Oppo dibo, naki ki dibo? Ín ói mikdar bano. Falon ki dibo? Zat kuruzi ki dibo? Ín ói mikdar bano, ín ói hoóde zoutuk.